Assalamu alaikum báiyain ókkol. Báiyain, bídiyo ibá soónor fore onorá nize baze báfiba de, añárar Rohingya ze hodún zati asé, Rohingya ze eggúa koum asé, íin honó zatittú aró hom noó. Uggúa Nur Kobir hoiyóre fua, fura Australiyar mazé nombor 1 faiyé dé bodi kélar mazé, bodi bildingor mazé. Ar uggúa fua kintu kodóde 2025-or apdhet motafek Malaysiar mazé yó bicí nam hásil gorédde deházar. Zennor nam óilde ki Faruk Ariyen. Añárar Rohingya manúice ódode mouka faito bóliyoré dec duniyair mazé zedúkkun elómdar báiyain ókkol, oinno manúic ókkol kamiyab ór, éilla añárar Rohingya yó kamiyab óito de yían geranti deházar. Íbaye puruf gorí félaiyé, insáne kucíc goillé hár ekkán ói fare de yían. Nombor 1, ibá uggúa fastik Rohingya, zennúa bodi kélar mazé, ze uggúa nizor kuúc asé, bodi kélaibar, cempiyenor mazé tíaibar, é kuúc íba ful kompilit goijjé dé. Íba óilde Faruk Ariyen, ibá yá Malaysiar mazé. Báiyain, Faruk zennúa hoóir añára, añárar Mondu elakar ze ekkán Boli Bazar asé, é Boli Bazaror dháke ekkán Ngakkura hoiyóre ekkán zaga asé. Faruk hoóde íba Ngakkurar ekkán cóñço mikká farar mazé óiye dé. Ze faragánor nam óilde Kegong Town. Kegong Town honó yían Rohingya dok né yían ó nobuzír, mogor eré leikké dé ki Kegong Town. Farukor ze uggúa baf asé, íba 2007-or mazé mori giyílgoi. Ére ekkán farar mazé maramari óilde, é maramarir mazé Faruk tará bái boináin asé dé nozon foijjonto. This Week in Asia ekkán peicor mazé Faruke ekkán boson leikké, becá-becí Rohingya rifuzi ókkolé báfe dé ítara kissú gorí nofaribó dé yían. Mogor aññí ítararé daháito saiyí dé, aññí uggúa rifuzi dé yían. Tuáñra yó nizor cópponoré fura gorí faribá hoiyóre ekkán bol diyé. Faruk Malai, Ingilic, Bangali, Hindi lenguic ín zane dé yían. Faruke ze uggúa jim goríyoré bodi banaiyé, é bodi yíanoré hoilla goríyoré banaiyé hoilé, íbaye cáttar bútore 6 din foijjonto jim goittó. Ére dinor bútore 2 gónthar dóre goittó dé yían. Tóile ek din beraibálla bóliyoré háli din nélaitó. 6 din foijjonto jim kélaitó dé, ére 2 gónthar dóre kélaitó dé. Faruk ze ekkán kelafor mazé jim kélaiyóre nizor ekkán nam hásil goijjé, ére Farukoré ze maincé, ze maistor guáye Farukoré jim kéla cíkaiyé, bodi bana cíkaiyé, íbar nam óilde Isaac Wong. Malaysiar uggúa kuúc. Báiyain, kuúc hoóde íba uggúa ze maincé trenin de, ze maincé cíka, íbaré hoóde yían. Boóut bar íba bóle thiañr zoriya jim kéla bondó gorí di félaitó. Mogor Faruke This Week in Asia website ibár mazé, cenel ibár mazé hoiyé dé ki, toi é sulor mazé kissú fúañijja ókkolé Farukoré bicí modot goitté héen hoitó saádde yían. Mogor Farukor ze uggúa maa asé, íbaye honó bóle bodi bilding hoóde yían ki, gaa bana hoóde yían ki, Farukor maye nosíne. Ze sulor mazé Faruke bodi banadde, yáni kompiticon gorédde, éilla bídiyor mazé deikké. Toi tarfor Farukor maar sókottu faní fori aigiyói hoódde. Fuaye hoilla meénnot goríyoré ki ki nam hásil gorédde, yían dekí maattú uggúar faní neeli aigiyói dé. Báiyain, añára hoói fari, ze hodún añárar Rohingya báiyain ókkol asé, ítara zeré zaibou zouk, ítara ziyán goittó saá, yían zodi hókumote mouka dedde óile tará kamiyab óit fare. Ar yían báiyain, onorár bútore zodi Rohingya maincór zekkán dam asé, Rohingya manúic mouka faito bóli hoddúr ham gorí faittó dé, yían zodi zainto mone hoódde óile bídiyo uzu kiníssa, muror sáñte báfiyoré bídiyoré kéyal goró. Mouka failé añárar Rohingya hoddúr usolor mazé zaigói fare dé yían. E duwá bái iíne puruf gorí di félaiyé, añárar Rohingya yó mouka failé hom noó dé yían. Nombor 2, ze uggúa Rohingya fua hoiyí jim kélar mazé bodi bildar, zar bodi loiyóre 2021 Junor mazé Ostreliyar mazé enam faiyé hoiyí eward. Íba ze sulor mazé Ostreliyar mazé foóñiccé, é sulor mazé íbaye ná Ingilíc hoói faittó, ná forí faittó, ná lekí faittó. Honnár mazé éilla konzur accíl Ingilícot. Mogor ki yá uggúaye uggúa filim bóle Rocky sail, uggúa Hollywood movie, zennúar ektaror nam óilde Sylvester Stallone. Ibá añára ze uggúa filim Rambo hoitám agewá, Rambo hoiyére uggúa ektaror nam sintam, íbar nam Sylvester Stallone. Ibár filim saiyóre bóle motivate óiyoré íbaye gaa banaiyé hoitó sádde. Ibá Australiyar mazé ze sulor mazé gaa banar, ibáre gaa banai dedde ze uggúa maistor accíl, íbar nam accíl dé Simon Stockton. Zeén néki yá hodin añára manúic dekír, kissú manúic but loiyóre Malaysia zar, Thailand zar, ar kissú manúic Indonesia zar. Yíayo ibá yéinla ekkán butor sára loiyóre 16 bosóror umoror mazé dhairek butor modot loiyóre Australia foóñiccé dé. Ibá ze sulor mazé rifuzi kempor mazé táito, é sulor mazé ibár uggúa fóoñijja accíl, zennor fáñti eggúa kemfottú toónor bútore góillil goi, úde kiyór zoriya, ze góror mazé thibi asé, é góror mazé zaibálla bóliyoré, zeré zeré thibi asé, é thibir azzor zoriya giíl goi héen hoódde. Toi ére zonor fore yéggúaye Rocky zeggúa fílim hoiyé, Sylvester Stallone, ibár fílim saiyóre boro inspayar óilde. Uggúa gura fua hísafe é zobanar mazé Nur Kobir hoóde íbaye boro ekkán ris loiyé, nizor cópponóre fura goríbolla bóliyoré. Ze uggúa Rocky fílim asé íbar loiyóre inspayar óiyoré. Toi é ris loiyóre body buildingor championship award faiyé dé. Ibáttu añára arekkán lesen cíki faridde yían ki héen hoilé, eggúa ze sulor mazé body buildingor training lor, jim gorér, é sulor mazé eggúaye ruza foijjonto ei nodito héen hoitó sádde. Zeén óra noibóu goi, ibá ruza rakíto héen hoitó sádde. Akír ibár meénnotor zoriya eggúaye eto boro ekkán Australiyar mazé kíntuk nombor 1 faiyé dé. Mogor yían kíntuk añárálla ekkán borái hotá. Mogor eré bútore kissú maincé hoibóu dé ki toó foijjonto íba uggúa dé furan Ruáingga accíl, furan thalor manúic. Báiyain ókkol, añárár bútore e báfa yián zattú asé, ítara kíntuk Yuhúdi, Kiristan, itarár díkka báfa loiyóre thu goré. Kiyólla héen hoilé, ze sulor mazé Allah Subhánahu wa Taalaye duniyair mazé laás uggúa pegambor aibóu hoil, é sulor mazé Yuhúdi ar dé Kiristane ki hoitó, tóile ítara añárár koumottú aibóu dé, Yuhúdi noóile Kiristanottú. Mogor ze sulor mazé añára Arobi koumottú aigiyói pegambor íba, é sulor mazé tará ki hoór, ibá añárár pegambor noó. Tóile ei fua ibá nuwa thalor uggúa mone hoilé furan thalor uggúa. Fua ibá dé kíntuk Ruáingga, añárár Arkani, añára yían báfiyum dé. Ibá o zagar, ibá e zagar, íin nabáfiyum añára. Zeén néki kempor mazé soler motafek kissú maincóre fukkuilla hoilé guccá ói zagói, ar kissú maincóre kíntuk fosíngkuilla hoilé guccá ói zagói. Mogor yían ekkán búl. Étolla bóliyoré onoráre Yuhúdi ar dé Kiristanor mesal kiyólla diyí dé, folana thalor, folana zatir, iín hotá ítarar, añárár noó. Añárár zuban hoilla ówa foribóu, zeén óibou goi íba óilde añárár Ruáingga koumottú aiccé dé. Mone hoilé manúic íba báca óggoi, mone hoilé manúic íba decóla óggoi. Añáráttu ekkán hók asé dé yían óilde ki, íba añárár koumor manúic dé yían, Ruáingga dé yían, añáráttu yían saá foredde. Íba hontú aiccé, íba horé accíl, íin añára saidde óile añárár bútore yó óde óde aling góli zaibói. Akír ei Ruáingga bái ibáye Australiyar mazé zonor fore añárár Ruáinggare body buildingor bútore nam faiyóre thaitel diyé dé yían ekkán añárálla kíntuk boráir hotá. Allah añárár Ruáingga zeré zeré asé, ére ére ítarare Allah kamiyabi douk. Amin. Eddin ná eddin ódode añárár hazot gólibou dé étolla bóliyoré. Allah eilla meénnot goré dé manúic íin zeré táibou tókgoi itaráre bála rakók. Báiyain ókkol, bídiyo zettót bicí lambá ói zargói, aññí deri nogorí. Ar baki hotá biggín part 2 mazé Allaye zodi óiyate basai raké dóile aníyum bóliyoré acá gorí. Assalamu alaikum.